Single use plastic sing sizinaba leptaba amadi sizinaba loiraba plastic sing mafam chana langthokpagi hainabi leitaba asina aikhoigi akoibagi aying asada ahongba lakpagi amasung global warming thokhanbagi achauba maram ama oide maram aduna asigumba waste pollution asi thoktanaba amadi sizinaba loiraba arem akhak sing Manipur gi resource onthokpagi thabak kaya ama jiriba municipal council na chathare hiram asigi matangda ISCOM gi jiribam correspondent Rosimala Sagapam dagi paudam ama. Jiribam Municipal Council Jiribam Municipal Council Miamna JMC haina khangnariba council asina kumja 2004 dagi hauduna ngasi phauba paikhalakliba tongan ba development gi thabak singi manungda Swachh Bharat mission su ama oiri hariba mission asigi makhada Jiribam gi asoba kaithel sing ward sing lambi gi naget lubanan bagi thabak thauram si gap chathari masitana tana council asina nongmagi leptana khomjilliba phata hudi sing adu JMC gi dumping ground da puduna macha kaina khandoktuna reuse reduce amadi recycle haibgi wakhalonda processing tawduna phatraba polam sing adudagi Manipur gi resource kaya ama puthokpa ngamli Pushakan local liba single use plastic thimbagi khongtang si mai pang damakta Jiribam Municipal Council amadi district administration kanna kanazari 75 micron gi mathak liba thing akoi sinanabi damakta tonganba order ma sokre khongtang asi tasengadi thenga su thenga lokataba yadaba amadi yamna phaba sarkar gi khongtang amani haina koi lojai ngasai akoi green sina ko jumdagi putorokpa chak ko bi masing asumba asang amanse asisina akoi dustbin asang basida hapire to bu sigana ngasai gi plastic number 1 ore habdi patha daba pumtha daba akang dana leibado ado ani se mona khandoga tibi dai gari taruk ni akoi chali se amana jum da changaga kome ade amana soroki atoba adagi khara mana sorok to wai sitagi asisina akoi haji lambi thong khudong cha dabanina akoi jam wai sit pasu wai ado nan bachu lu bachu ngamde asimada da akoi na price lorei bani akoi aduki matik wai Jiribam gi municipality area gi jiri turian sigi tangkhai se samgi state sigi jiri turian da langthurai ba pata hudi umbangam da ba plastic ki waste mayam sina jiri rom da chu tawsal lakpa adagi jiri turian da achauba ataba impact am pirak pa sisu koi khwadi laibuk thibani JMC na Swachh Bharat mission gi makhada lubanan bagi thabak thauram kaya ama paikhatlabasu council asigi area singi lambi sorok sing phattabana council asina tawjari ba lubanan bagi thabak thauram kaya asi miyam gi mi thuppadi ngamdri masina air pollution kaya ama thokpagi achoba masak amasu oiri hiram asigi matangda mari leinabana ahenba miyang changbagi su tangai fadaba leiri lambi se phatra banina pothok hele nung marakta khome do lambi se nalhan bagi darkar ama akoi na pam lambi pharaga upun chade akoi ji wai sit banena suri paching ge upun cha batana tana party se chai akoi sinungai te lambi thong phan bagi akoi pam global warming ko ri macha moiriba greenhouse gases dumba upon consumer thadariba waste to madudagi methane gas kuma thoriba mukudana maram moiraga global warming gi kono se helal leo maruna kuna waste na se waste minimize to na ba ko 3R concept ta ko daringa kuna reuse to ba sina bidaba yada putna ayama putna kuna mo recycle to biba adamana kuna waste reduction to raba climate ta chu changes ma lakadra na khalle source segregation sina yumdong khuduna phajana to biraba adu taragadi ekoi Jiribam Municipal Council na compost sembagi tabak sisu yamna nungai na compost semangam compost asi marang kairagadi chemical fertilizer sinaraga ekoi low urbagi chanabi se masisu tasenadi ekoi compulsory ekoi handrakne habi thajai plastic sinabagi sang handaraba chemical fertilizer chandak sinaragadi matang thabada sinadragadi pothok se watpanina climate ta ngasagi ahom kya lakuduna maram oiraga ekoi pothok tasu handarakagi kono du lei marmadura ekoi prajasna single use plastic sing sinabagi sang handabiba yarimo kai climate ki global warming gumba leiriba singase handambina prajana sumating panguragadi asu hena ngai gani Miyamna phatri haina langthokliba phata hudi sing adudagi council asina sijinaba yaba hangatuna sijinaba aduga sijinaba yadraba sing aduna amuk yonthokpa amadi apum asa sing aduna amuk compost semduna tongan ba mongda council asina resource puthokli masimangna malem gi oina pangthokpa lubanan bagi sangdamna bada awang nongpok lamdam gi oina pikpa city singi manungda khwaidagi lubanan ba city asi Jiribamna oiba ngamli bani haibada haiman ba thokloi
सिजिनब लोइरबा प्लास्टिक की प्रोडक्ट मैम से मसी काउंसिलना रिस्क लौरा कांदा एरिया दुदगी खोंगल कांदा चिंगों लेकाई दा लेबा पोट फटा उदी पैसन बम लाइटारे को मफम दुदा आर ओंथोपगी दुगुंबगी याम फजबा स्टेप अमसु लौखली पंचायत तुंथांग जि लौखटपिदबनिना मसीमा खुंगंगी लमसिंगदि वेस्ट मैनेजमेंट गी खितंग वाली प्लास्टिक सिंगसिना वॉल्यूम से यामना हंदना तफखाइरा कांदा मदुना मु अतोपा गेटा अदोखिबा पैसा यामसु यामद्रगसु पोल्यूशन थोपा याबा पोचै मैम से जिबा म्युनिसिपल काउंसिलना यामना थवाई यावना तौबिरिबसि मणिपुर की ओइना थगदिङा उबा खुंथांग अमनि सि अतोपा मणिपुर की म्युनिसिपल काउंसिल सिंग मणिपुर की सयेंग मिंसेन ओइरिबा इम्फाल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन असिदा सु चाचाबा फजना एप्लाई तौ तारगदि याम फजबा मसक थोपा सिटी अमा ओइगनि प्लास्टिक की पोल्यूशन थोपा उरेंदा लंबीदा वाटर रिसोर्स की मफम सिंदा दोपा तौरु मैम सिंगसि फजना मफम चान लोसनबा तारगदि इरम नाला सिंग खुल्लोय हाइनदगी इपाई तुगी हगतगी नंबु तुरेल हाइना लैबसिंग असिसु मसक थोपा नंबु तुरेल अमा ओइरो थमगनि असिगुंबा जिरिबा म्युनिसिपल काउंसिल लौखलिबा वेस्ट मैनेजमेंट सिना पैसा ओंथोगा मणिपुर की रिसोर्स अमा ओहेनबसे जिरिबा बाजार मोइना जिरिबा म्युनिसिपल काउंसिल बो थागत पुगुचै जिरिबाम म्युनिसिपल काउंसिल हुजी पाइखलिबा असिगुंबा थबक थौरमसिंग असि मणिपुर की कचिन कया सिनब थुंगना पाइखतनरबदी ख्वाइदगी लुबा नानबा स्टेट अमा ओइबता नतना हुजिक मालेम सिनब थुंगना थेंगनरिबा ग्लोबल वार्मिंग की चैथेंग असिदा लांथेंगनबा मतमदा खरदा ओइरबसु मतेंग पीबा ngangwani हाइबगी थाजबा लै औदम जरिबा रोसिमाला सागपम IS न्यूज़।